नमस्कार, आप देख रहे हैं पूर्वा एक्सप्रेस टीवी न्यूज। पूर्वा एक्सप्रेस टीवी न्यूज में आपका स्वागत है। महिलाओं का स्वास्थ्य परिवार और समाज की नींव है, लेकिन लाखों महिलाओं आज भी बुनियादी स्वास्थ्य सेवाओं और नियमित जांच से वंचित है। इसी को ध्यान में रखते हुए बंगाल ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनोलॉजिकल सोसाइटी ने अपनी वार्षिक स्वास्थ्य जागरूकता कार्यक्रम में महिलाओं के लिए साल भर चलने वाली मुफ्त स्वास्थ्य सेवाओं की घोषणा की। And I will show you a PowerPoint presentation. So if you follow me, and then we can have a question answer. I think that will be easier. Of age. Of course, আমরা আমাদের ন্যাশনাল যে বডি আছে ফেডারেশন অফ অবস্টেট্রিশিয়ানস এন্ড গাইনোকোলজিস্ট ফক্সি তার সঙ্গে অ্যাফিলিয়েটেড, and আমরা one of the founder societies for the national body. Bengal Obstetrics and Gynecological Society is one of the most vibrant obstetric and gynecological societies in India, and it's well known for its academic activities throughout the world today. So what we have been doing over the years, for the last 89 years, the main part of our activities were academic. We were organizing seminars, workshops, conferences for the doctors, for the gynecologists who can go to the community and serve. So that was our main approach throughout the years. Side by side, আমরা যেটা করছিলাম, আমরা কিছু health awareness program করছিলাম, reaching out to the community, making them aware about the benefits of different health tests or taking measure for their health, etc. Recently, from last year or year before, আমরা কিছু পজিটিভ ইনিশিয়েটিভ নিতে শুরু করেছিলাম, এবং তার মধ্যে distributing iron tablet, anemia screening, as well as HPV vaccination, which is vaccination for cervical cancer. And why we are thinking about giving maximum importance to the health initiative, this slide tells everything about that. The commonest cancer of Indian women is breast cancer, and in fact, in 2022, about 1 lakh women died of breast cancer in India. The next is cervical cancer. The cervical cancer, the second most cancer for Indian women. One woman in India is dying of this disease in every 8 minutes. So by that time, if we finish this press brief, there will be at least 5 to 6 women are already dead because of the disease. And this is a preventable disease, cervical cancer. 57% of the Indian women suffer from anemia, and that anemia contributes to their health because they have to maintain their family, they have to look after their kids, they have to do the regular family management, etc. And of course, many women are working. So anemia had to be addressed, and we are doing that. And another thing, most of us were not aware that when women reaches their 50s and achieve menopause, then it's not only cessation of period, it also has got negative impact on bone health. So healing of bone, which in medical term osteoporosis, 46 million postmenopausal women in India are affected by osteoporosis. So it's a huge number. लगा रहे ना ऐसा ऐसा ठीक है। सर आप फोटो, हम लोग फोटो लेंगे तो सुई को 1 सेकंड लगा के ताड़ाताड़ी করুন দাদা, একটু তাড়াতাড়ি করুন, তাড়াতাড়ি করুন, হাত বাড়াবে না, দেওয়াল দিকে হাত। सर का फोटो आना चाहिए, सर का फोटो आना चाहिए, ठीक है। थोड़ा ऊपर से लीजिए, ऊपर से लीजिए।
স্যার একটু মোবাইলটা সরাবেন। স্যার একটু ফোনটা সরিয়ে নিন, একটু ফোনটা সরিয়ে নিন। কি দিল? কিছুই তো দিল না। আরে পরিষ্কার করুন। মোবাইলকে বাড়াচ্ছেন। ক্যামেরা একটু পিছনে নাও। আপনার মাথা ঢুকছে।